Tere, meie oleme ansambel Revals ja täna lähme hobusega sõitma. Tere, hobune! Okei, ma olen hästi tasa. Ei võtnudki koos sõrmedega. Ei võtnud, jah. Tubi Alves. Hobune. Hea oi. Oi, kui pühme tuuled sul on juhu. Tähtusse viskad ära, eks ole? Muidugi. Ja. Neli päeva, jah. Turvavööd on kaasas, või? Turvavööd. Sa pidi ise kaas võtta, jah? Moi! Meil, ma arvan, see ühendus sõlm ongi see, et oma vahel on lõbus ja muss meeldib. Nagu näha, siis ei ole veel üksteisest ära tüdinud. Samas ei tea, mõned inimesed täna ei tulnud. Nii suure pundi eelis on see, kui mingi enam-vähem pooled kohal on, siis on juba üks normaalse bändi mõõtu nagu täis. Jah, siis saame hakkama. Siis saab juba tehtud. Ütleme, et seda on enne juhtunud, et oleme kusagil juba lavale minemas ja siis avastame, et keegi on nagu puudu vist. Lõuna-Eesti talud, no millest me räägime Tartu? Me oleme jõudnud Lõuna-Eestisse, nii et Tartus enam ei ole väga palju maad minna. Nali näljaks vanasti, läksidki Tartus kuskui laulu peal hakkasid minema, et nädala lõpus oli kohal. Sa oled vanem inimene, sa tead. Ma veel mäletan nii tähed. Meie Eesti laulu lugu kirjutan romaani on elust enesest, ütleme niimoodi, armastuslaul. Vihast, pettumusest, armastusest ja siis veel kord armastusest. Et sellepärast see ongi romaan.